County, Rwampara District. N'abaruga aheeru ya Rwampara, abahurikiza ba Radio West na TV, n'abareebi ba TV West, ba sebo na ba nyabo omu bitiinisa byanyu mwena twabakiira. Kandi abaingi faces nimuzimanya, tinsya ahari imwe. Ntu expectinga akazaano karungi kuruga omu muribo. Omupiira gutandise. Go kick. Go kick. Somatic events. Babatadde mu sound. Kipa. Mwana mulenzi. Amson. Nasumira ekipiira bwekityo bwekyo. Abokuzimira kyekyo. Just number 7, mwana mulenzi Sadamu, Oshe, Sadamu, pass number 16 Nazala, Bells, babachokinga, bali kuwembule, ajereka pass, anonyali bamulemeseza, Kivu West Mefuna, just number 8. Kandi wale bakamanisi atanga kuleta ba Pebruni, omupiira guri wangi. Ivan Murungi akayebamba omusigazi wanje. Chimbemba, nandituba mtoe Chimbemba, yabatwara Chimbemba, yakuteka pasi, hashu, Shakur, Nitwenda kubakurisya okuhitsya emyaka 25. We have seen you mukutandika nk'abaana mukwanjura, mukwinemuka, mukukwatirira, konka hati nimugyenda nimuba TV y'amaani, ahabw'okuba nimuba radio y'amaani, ahabw'okuba obuhagizi mubwine. Ahabw'eki mubwine, nitwenda kubasiima ahabw'okugambisa amazima, nitwenda kubasiima ahabw'okuhayo munonga information omu bantu, nitwenda kubasiima. Okucondooza okukozirwe nikworeka Radio West ekiri namba emwe, TV West ekiri namba emwe omu Western Uganda. Kandi ekyo tukikiraho ahabw'okugira ngu n'amagezi gaitu beitu n'amaani ganyu.